أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة رواه البخاري. Әбү Һурайра радиаллаһу анһу әйткән, ишеттем Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вәсәләмдән әйткәнен. Аллаһ Тәғәлә менән ант итәм, мин Аллаһ Тәғәләнән ғәфү итеүне һорайым һәм тәүбә ҡылам. Бер көн эсендә 70 тапҡырҙан да күберәк тигән. Был хәдиҫте Бухари риүәйәт ҡыла. Нисек тәүбә ҡылырға, уның шарттары тураһында ҡыҫҡаса һөйләшеп китәйек. Тәүбә. Ғалимдар әйткән, ҡалал уляма, ат-тәүбәту ваҗибату мин кулли занб. Тәүбә ваҗиб булып тора һәр бер гөнаһлы эштән. فإن كانت المعصية بين العبد وبين الله تعالى لا تتعلق بحق آدمي فلها ثلاثة شروط. Әгәр ҙә гонаһ булһа кеше менән Аллаһ Тәғәлә араһында һәм ул гонаһ башҡа кешеләрҙең хаҡына теймәһә, уның өс шарты бар. Беренсеһе أن يقلع عن المعصية, гонаһ эшләүҙән туҡрау. Икенсеһе أن يندم على فعلها, ошо гонаһты эшләгәнгә үкенеү. Өсөнсөһө أن يعزم أن لا يعود إليها أبدا, ул гонаһҡа ҡабат ҡайтмайым тип үҙенә һүҙ биреү бер ваҡытта ла. فإن فقد أحد الثلاثة لم تصح توبته. Әгәр ҙә ошо өс шарттың берәүһе булмаһа, уның тәүбәһе дөрөҫ булмай. وإن كانت المعصية تتعلق بآدمين فشروطها أربعة. Әгәр ҙә уның гонаһы бәйле булһа берәй кешенең хаҡына, ул ваҡытта дүрт шарт була. Ошо өс шарт үҙенең гонаһынан туҡрау һәм гонаһҡа үкенеү һәм дә ул гонаһҡа кире ҡайтмау, һәм дүртенсеһе أن يبرأ من حق صاحبها, берәй кешегә ҡарата гонаһ ҡылһа, ул кешенән ғәфү һорау. فإن كانت مالا أو نحوها رده إليه. Әгәр ҙә уның берәй байлығын алған булһа, ниндәйҙер хаҡһыҙ, уны ҡайтарыу. وإن كان حد قذف ونحوها مكن منه أو طلب عفوه. Әгәр ҙә ул уның тураһында берәй насарлыҡ әйткән булһа, ялғанлыҡ һөйләгән булһа, унан ғәфү һорау. وإن كان غيبة استخل منها. Әгәр ҙә ғәйбәт әйтһә, ғәйбәтенән тоже ғәфү һорау ул кешенән. Мине ғәфү ит, мин һине һөйләнем тип әйтеү. ويجب أن يتوب من جميع الذنوب. Һәм дә важиб булып тора кешегә һәр ваҡытта ла үҙенең бөтөн булған гонаһтарынан ғәфү итенеү. فإن تاب من بعدها صحت توبته عند أهل الحق. Әгәр ҙә ул ҡайһы бер гонаһтарынан ғына ғәфү һораһа, ул дөрөҫ була. Ләкин وبقي عليه الباقي, уның ҡалған гонаһтары ҡала ғәфү ителмәгән үҙе. وقد ظهرت دلائل الكتاب والسنة. Быға дәлил булып тора Ҡөрьән Кәрим һәм сөннәт. وإجماع الأمة على وجوب التوبة. Һәм беҙҙең ғалимдарыбыҙ бөтәһе лә әйткәндәр, тәүбәнән тәүбә ҡылыу ул важиб булып тора. Аллаһ Тәғәлә Ҡөрьән Кәримдә әйтә: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Аллаһ Тәғәлә мөминдәргә мөрәжәғәт итеп әйтә: Аллаһ Тәғәләгә ҡайтығыҙ, тәүбәләр ҡылығыҙ бөтәгеҙ ҙә. Эй мөминдәр, бәлки һеҙ өлгәшеүселәрҙән булырһығыҙ, ти. Һәм дә Аллаһ Тәғәлә әйтә: وَأَنِسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ. Иң тәүҙә, ти, Аллаһ Тәғәләгә истиғфар эшләгеҙ, әстәғфирулла тип әйтегеҙ, ти. Шунан һуң тубу иләйһи, тәүбә ҡылығыҙ, ти. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Эй мөминдәр, Аллаһ Тәғәләгә тәүбә ҡылығыҙ һәм тәүбәгеҙ ихлас булһын. Һәм Әбү Һурайра радиаллаһу анһу әйтеп үтеп китә хәдиҫендә: قال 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 رسول الله صلى الله عليه وسلم من تاب قبل أن تطلع الشمس من مغربها تاب الله عليه. Һәм дә Әбү Һурайра радиаллаһу анһу әйткән, Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи әйтте: кем дә кем тәүбә ҡылһа, ҡояш киренән сыҡҡансы, ҡояш Байыған яҡтан сыҡҡансы, йәғни ҡиәмәт иткәнсе, Аллаһ Тәғәлә уның тәүбәһен ҡабул итер, ти. Абдуллаһ бин Умар радиаллаһу анһума أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله عز وجل يقبل توبة العبد ما لم يغرغر رواه الترمذي وقال حديث حسن. Абдуллаһ бин Умар радиаллаһу анһума риүәйәт ҡылған, Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, ти: Аллаһ Тәғәлә ысынлыҡта тәүбәне ҡабул итә үҙенең ҡолоноң уның йәне ҡуғырлайына барып еткәнгә хәтлем. Ғарғара тип әйтәбеҙ, йәнебеҙ сығып барғанға хәтлем. Үлем фәрештәһе килгәнгә хәтлем Аллаһ Тәғәлә үҙенең ҡолдарының тәүбәләрен ҡабул итә. Аллаһ Тәғәлә беҙҙең тәүбәләребеҙҙе ҡабул итһен, истиғфарларыбыҙҙы ҡабул итһен һәм ошо хоҡуҡтарҙы белеп торайыҡ.